Hello bebon lok, mui tomare ekkan bagan guribar dol jaga degem aro. Ei jagagan olode Nobinsora to Jolabasa Road, via Gobindobari. Sei pottanottun, sei pitch pottanottun motamuti ada kilometer somilegoi se jagagan pa jaide ai. Te sei jaganot jebar ekkan guri pot age. Pottano ojar gurinei bana oye. Puro JCB loi habinei bana oye. Tobe ajkal sindi manuj hom ada udo goron do, ei singiri ekka jar oi jeyegoi. Ekka ekko dressing gorile puro jagan thik obo. Simanagan thik ei jonottun duri arambo oide ai. Ekku je degei dedon, se ujottun duri simanagan suru oye. Ei hi hoide video bot dega jatte olode denedi side-ot, actually hintu jagagan bangedi side-ot. Karon mui front camera anoi video gocchong noi, ei singiri ugudo dega jatte ai. Jagagan olode bangedi, hintu video bot dega jatte denedi. Te tumi apatoto denedi ijeb gurinei so. Baluk dur adi jei peyei. Jagagan thum goredegoi. Iyot do tarar hoda onujayi 12 hoite 15 hani jaga age. Ar godagan pani loi simanadi, toledi ekkan sora age. Ekkan noi, diyen sora age hoyonne. Te sora par oinei hono jone ar dogol gora no ebak. Ar uguredi simanagan olode ei pottan. Ei pot par oinei hono jone se jagagan dogol no guribakkoi. Jagaganot mui sakkon gaj no degong. Hittey agedi bile balukbar iyot mane jum gocchon. Ei jum guribar karone iyot sakkon gaj nei ar. Emne jiyen pai buro gaj, hola gaj, sedokke jaror jiyen pai gaj agonde ai jaganot. Ei se screen-anor denedi side-to ai. Practically ele jagagan bangedi poribo. Ui front camera-anoi tullong hinende udo guri dega jatte ai. Ei jagaganor hai hure dibe sorkari kormochari jaga age. Ikko olode sub divisional officer, ar ikko olode school teacher. Tara jum happon e bojor. E bojoroi tara siyot jum guribak, jum guribar poredi tara bagan guribak. Hi bagan guribak siyen do ene mui hobor no pem. Tobe hissu ekkan gom jinis dekkon hinei do tara ei area bot jaga loyon de. Ta arokko je video siyot je mui hoyong siyot do engineer-o jaga age, sibe olode electrical engineer ikko. Sindi olode te. Te ei plot-to loi se plot-tor durotto olode motamuti 1 kilometer-o sanne. Ute 1 kilometer durot loyegoi, iyan olode 1 kilometer ebeladi. Te motamuti indi manuj borodon di lare lare ei area bot. Senottei mo ijebe muiyo mone gorongge tomattun jigunottun tenga agon bagan guribar. Ar buro hale bagan area-t farm house ekkan banenei nischinte niribili guri somoi hadebar jigune so tara ei jagani, ei area bot logi. Ei jagano loi pariba, aro mui lare lare onano jaganiyo degem. Sigini moddhe jigini tomar posondo oi, se jagani tumi loi pariba. Jaganit hono bejal nei, mui bek dole dale hobor loi loi, adamme parallere janei junai hobor tobor loi loi video gorongolli. Emon noi je arekjono jaga arekjone beji der, sedokke hissu nei iyot. Ekdom poriskar, transparent gurinei jagagan gojei di obo. Te tumi video bo so, ar posondo ole screenot je number bo dong, suot call gurile tumi more peba. Ar last simanagan so, ami last simananot lungei. Ei to, iyot olode last simanagan ai. Ei ikkunu iye obo. Ikko horoi gaj age. Horoi gaccho olode last simanagan. Ei se, ei horoi gaccho. Motamuti 4.5 minute-o sanne ami adi ei peye ei jare. Settoman lamba jagagan. Ar moddedi ikko sije jeye, sijebot plain jaga age bile aro. Jaror karone sumi no pari oi.